דעם ווארט איז א ווארט פון איינער פון רבי עקיבא אייגער'ס קינדער, און זיי זאגן רבי שלמה זלמן אויערבאך פלעגט עס אויך יעדן סדר נאכט זאגן דעם ווארט, אבער רבי יענקעלע האט עס במתק לשונו הקדוש האט ער עס דערציילט מיט א מעשה. זאגט אז געווען אמאל א חתן א תלמיד חכם וואס האט געהאט א שווער אן עם הארץ, און געזעצן סדר סדר נאכט און געקאכט חד גדיא חד גדיא דזבין אבא תרי זוזי, פרעגט אים שווער וואס איז געשען דא? האט ער געזאגט ס'איז געווען א ציגעלע וואס די טאטע האט געקויפט פאר צוויי זוז און די קאץ האט אויפגעגעסן, די הונט האט געביסן, די קעשעק האט נישט געלאזט, איך ווייס נישט וואס דו ביסט, זאגט אים די שווער. וואס איז געשען? האט ער נאכאמאל געזאגט, געווען א ציגעלע, א הונט האט געביסן, איך ווייס נישט וואס דו ביסט. קיצור די איידעם תלמיד חכם האט געזען אז די שווער גייט נישט אראפ פון אים, האט אים געזאגט שווער לעבן, ס'איז על פי סוד, אזוי האט ער אראפגיין פון אים. אה, זאגט אים די שווער גלייך, איך האב פארשטאנען גלייך אז ס'איז על פי סוד. פששש, וואס האט די שווער פארשטאנען על פי סוד? האט ער געוואוסט א עם הארץ? האט ער אים געזאגט, איך האב פארשטאנען גלייך די על פי סוד, ווייל מיר קענען נישט פארקויפן קיין בונדלעך מיט בעבעלעך, ס'איז נישטא קיין אזא זאך א ציגעלע פאר צוויי זוז, א ציגעלע קאסט טויזנט דאלער, און יעצט צוויי אזייגער ביינאכט נאכן סדר איז נישטא קיין ציגעלעך. און וואס האט די שווער פארשטאנען על פי סוד? פרעגט ער אים. איך האב פארשטאנען על פי סוד, אין שוק השחור, אין שווארצע מארק, דארטן קען מען טרעפן פאר צוויי זוז, און דאס איז טאקע צוויי אזייגער ביינאכט. דערציילט אזוי דערציילט רבי יענקעלע. ס'איז א ווארט פון איינער רבי עקיבא אייגער'ס קינדער. זאגט חד גדיא, חד גדיא איז דער מענטש, דער זבין אבא, ער קען אפקויפן דעם טאטן אין הימל. איך קען אפקויפן דעם טאטן אין הימל? יא, זאגט ער, בתרי זוזי, מיט צוויי רוקן, די אויגן מיט די ברעמען, מיט די ליפן. וועסטו אפקויפן דעם טאטן אין הימל. עה, איך קען אפקויפן דעם טאטן אין הימל? יא, אין שווארצן מארק, ווען יצר הרע דא קאמאנדעוועט, ווייל אלע פארמאכן דא די אויגן מיט די מויל אכט שעה מעת לעת. ולפעמים ביותר. אבער מען רעדט דא ווען די שווארצע מארק קאמאנדעוועט, ווען דעמאלטס זיך פארמאכט די אויגן און דעמאלטס איז געזאבען אבער קויפסט אפ דעם טאטן אין כפשוטו קויפסט אים אפ. די ראשית חכמה טענה'ט אז די פאר די תורה געשריבן פרשת בשלח די גאנצע שמיר די גאנצע שביעי של פסח זאגט פארוואס די תורה געשריבן ראשית חכמה זאגט ראשית חכמה נאר וועגן די זאבען אבער תרי זוזי וואס ער זאגט ווייל די תורה איז נישט קיין פלאץ פון מעשות. די תורה האט געשריבן דא ווייל נחשון, וואס איז געווען אין מדרש שטייט אז נחשון איז אריינגעטאנצן אין ים, אה! כי באו מים עד נפש, דעמאלטס האט זיך עס געשפאלטן. זאגט דער ראשית חכמה מכאן נלמד, אז ווען א מענטש וויל א ישועה שלא כדרך הטבע, אינעם רגע וואס דו ברעכסט ביי זיך די טבע, די זאבען אבער האסט אים אפגעקויפט, דערפאר שפאלט זיך די ים, דערפאר האט עס די תורה געשריבן. ווען דער צמח צדק פלעגט עס רופן ראש השנה למסירות נפש, שביעי של פסח. ווייל דאס איז די גאנצע זאך דא. דערפאר האט עס די תורה געשריבן, די אויסצולערנען. אינעם רגע וואס דו גיבסט א ברעך הטבע, און ווערט סדר.